Txiv na tsis tuaj. Yus ua yus laus kiag, yus zaum kiag pem. Ob lub no yog dab tsi? Hauv cas? Yog ntawd tab tom nyob ncaj wb os yog li os. Ob tug poj niam zaum no na. Kuv mas thiaj meej. Ib no npe sib tawm dhau. Kuv muaj npe los, yawm txiv twb tis tis npe los rau kuv, koj mas nug yawm txiv. Txiv twb tuaj tis, txiv tsis los qhia nej ne. Yog lawm, yog koj tham yog kawg nkaus. Txiv twb tuaj tis, twb tuaj tos txiv los tsis los qhia nej ne. Yog lawm, txiv tuaj noj ces tas txiv tsis qhia peb ces Ib pheej lub ua npus mis na, ib pheej lub. Txiv twb los txog no txiv twb los ua ib rooj tib si mus nej tuaj qhia. Koj tsis pom kev los khi tag koj mam qhia. Koj tsis pom kev ces los khi tag koj mam los qhia. Hnub no kuv yuav khi koj. Nyias haus thiab mam li khi. Cov mam khi os, khi cov mam los haus, khi cov mam los haus, thiaj li neeg keb saum txij yom. Wb haus neeg no wb haus. Tub, peb thaij tau no ces lwm hnub tej me tub me nyuam xav saib los mus rub YouTube na. Ib leeg thiab txawj sia kom neeg thiab kom txawj sia neeg kom nej cov me nyuam mas kom lawv nyob ua txuj zaum ua laus li peb, ua niam laus nyob hauv. Koj cov siv los txog ntawm koj na. Sib pab kiag, koj twb los ntawm koj ces mus, tab sis tos nkawd khi tag nkawd thaiv koj. Pais mas, pais koj tos. Pais no, pais no. Nej saib na, pheej khi niam tais yawm txiv tes. Nej cov me tub me nyuam los pov lub pov tooj rau pov hlau rau wb mas kom lawv nyob ua txuj zaum ua laus mas lawv los ua kaus tooj kaus hlau rau nej mus loj fab los kom mus kaj tooj fab kom mus huv ntag. Kuv los ua nyob ua txwj zaum ua los nej cov kwv, mus los fob koom raj poob hab koom Mas me nyuam yaus nej muab txog saib os. Nej tub me nyuam nyob ua txwj zaum ua laus. Tub me nyuam lub pov tub lub pov tuaj pov rau ub tus los, siav ntev li dej nyob ntsuab li zoov ntag. Ua tooj ua zoo ntes nej cov tub me nyuam nag tuaj los kom nag thaub ntxhov. Ua tij, los muaj txoj hmoo qab los ua kwv ua tij, ua tooj ua zoo nej cov kwv, ntev li dej nyob li zoov Tab sis mas nyob ntev li dej nruab li zoov ntag. Muab lub rau nej. Koj mus ua dab tsi ib hnub no, ob peb lwm koj li tsis tuaj li. Kiv, lub siav tooj lub siav laus tuaj siav pov rau lub niag los mas kom nyob lub twg, nyob no tau sau los los mas thaiv nej mob sab mob sab nkeeg ntag os. Ua li hais ntawd pom muaj tsis tsis na, hnub qab nram ntsis yog tias ua li hais ntawd tus ho npaj txhij muaj txhua los yog tias ua ib yam li no los tus lwm yam cia li hais txog los peb mam li tuaj sib pab li ntawd no kwv tij na. Ces kuv hais li ntawd xwb na. Kuv yuav tham no cov dab laug thiab cov niam cov txiv thiab, kuv yuav tham me ntsis ntawm no ces kuv yuav tham ua ntej tshaj plaws li no ces tham rau koj txiv plig na. Lub no los tias koj muaj qav muaj num maj ke los yeej yog hais tias hnub no wb ho tuaj rau hnub vas xaum vas thiv xwb ces thiaj li tseem koj ua niam los yog ua niam tais nyob es tuaj nqa niam txiv mus plig ces ua koj niam ib los tsaug hnub qab nram hnub ntsis yog hais tias koj muaj chaw txib muaj chaw hu los ces dab laug Loob peb yeej yuav tsis tso koj niam tseg no na, ua koj ib los tsaug quav xwb. Hnub no koj los nqa niam thiab txiv nkawd plig rau hauv vaj hauv tsev lawm ces tsuas yog ua koj ib los tsaug quav xwb na. Tham na. Txiv no los tsis txhob pom ib zaug txiv lawm, pom los pom niam los zoo los kom koj ua niam zoo thiab pom nyab xwb. Ces kuv tham ib los tag nrho rau cov dab laug na, cov dab laug los cov niam cov txiv puab yeej no tias hnub no wb yog, koj yog muam los yog nej cov ntxhais cov vauv, wb ho kuj hais tias txiv kuj mus mus tam ub ne lawv kuj ho los ua tsheb ntxeev me ntsis no thiab ces wb lub siab kuj tsis khoom, wb kuj hais tias yog ntawd ces wb tuaj ua ib rooj plig rau txiv thiab. Ces dab laug Thoob kuj hais tias yog yuav ua los peb sawv daws ua ke no ces hnub no wb yog ntxhais yog vauv wb kuj muab tau ib nyuag tsiaj thiab nrog dab laug Thoob thiab tag nrho cov dab laug nyob hauv tsev no xws li dab laug Riam, dab laug Huab los mus rau dab laug Loob tib si na. Ces yeej ua tag nrho peb sawv daws nyiag tug tib si na. Kuv yeej tuaj no ces tag nrho peb cov kwv tij los yog cov me tub me nyuam peb yawm yij yawm dab peb ua ib qho plig me me rau niam thiab txiv nkawd xwb. Hnub no kuv vam nej cov ua dab laug los yog cov ua niam ua txiv sawv daws tuaj txiav lub sij hawm tuaj rau ntawm no los wb tsuas kaum tsis tuaj xum tias hnub no lub qhov phiaj wb ua los ces tsuas yog tias wb los nim no ua plig rau niam thiab txiv nkawd xwb. Cov paub lawm los kuj ho zoo, cov tsis tau paub los kuv tham me me no qhia tias hnub no wb yog ntxhais yog vauv wb tuaj koom nrog cov dab laug nyob nram no, peb yog me tub me nyuam peb ua ib qho plig me me hnub no. Kuj ua tsaug ntau rau nej cov dab laug los yog cov ua niam ua txiv nej tuaj koom lub rooj plig no, txawm tias tuaj coob tuaj tsawg tuaj li cas los kuv ua yawm yij los ua vauv yeej zoo siab kawg nkaus li na tias muaj nej cov dab laug es nim no dab laug Thoob los yog peb cov me tub me nyuam lub rooj no thiaj li los txog txij no thiab thiaj los zoo no. Txawm tias muaj peb ob peb leeg txawm muaj coob muaj tsawg los peb yeej ua kom zoo nkauj tib si, ua rau niam thiab txiv nkawd kom zoo siab thiab ua rau niam tais Maiv los yog niam tais laus lawv ntawd tau mus ntawd thiab ua siab ntsoov ke thiab ces ua lawv sawv daws peb leeg plig tib si. Ces hnub no txawm tias tej kev cai kev tsis zoo ces twb dhau mus lawm, hnub no ua plig tag lawm peb leeg ces kom tsuas noj qab nyob zoo, tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb es peb sawv daws tuaj khi ib leeg lub txog ua nyiaj ua kub rau niam thiab txiv thiab tais Maiv no ces kom lawv tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Kuv los yuav tham me ntsis tias hnub no kuv yog ntxhais yog vauv, tsis taug thiab, cov tsis taug tsis ua cas, ua cas lub qhov lig lig, lub qhov lig lig na, kuv tsuas xuas pas lig xwb. Yuav rau vauv nraum no sab tes. Wb yog ntxhais yog vauv lawm wb ho tuaj ua los kom nej txhob xav li cas hnub no. Yog niam thiab yog txiv ces yog peb sawv daws niam yog txiv tib si. Ua los wb tuaj ua, ua tag nrho li peb sawv daws niag tug tib si. Koj sab mus kiag tij laug nraub qaum koj sab tod. Nej txhob xav tias ua cas nkawd peb twb tseem ua, neb ho tuaj ho ua li no thiab no na. Ces txawm li cas los txiv nkawd los yeej yog niam yog txiv sawv daws, niam thiab txiv tib si ces wb tuaj ua los ua tag nrho peb sawv daws niam sawv daws ua. Nqi tuaj mus no ces txiv no zaum no, ces li kawg no ces kuv tham me ntsis rau txiv thiab niam na. Hnub no yog ntxhais yog vauv wb yog me tub me nyuam es wb tuaj nrog cov dab laug nram no tag nrho rau cov dab laug tib si, peb sawv daws ua ib qho me me plig no rau neb xwb. Txawm tias wb los yeej txom txom nyem thiab wb ua tsis tau raws lub siab xav los neb niam txiv txhob tu siab. Es peb ua li no xwb, hnub qab nram hnub ntsis yog tias peb cov me tub me nyuam peb ho hais tias txawm feem dua peb ho mam ua, peb mam ua kom loj dua qhov no ua kev zoo siab rau neb ua niam ua txiv, neb ua niam ua txiv los ua lub kaus tooj kaus rau rau peb tej me tub me nyuam xwb ces peb ua tau txij li no xwb, neb ua li siab na txiv na. Ua rau ua si li no xwb, ua li no ces yog tag nrho peb cov me tub me nyuam kuv yog uas neb vauv los yog tag nrho rau cov dab laug tib si peb tuaj ua, yog tag nrho rau cov dab laug tib si peb cov me tub me nyuam peb ua no koj txawm ua tau txij li no xwb los niam nej txhob tu siab, los txog tas maiv nej txhob tu siab es peb lam ua tau txij li no xwb es peb ho khwv txawm peem li cas peb mam li ho ua kom raws li lub teb lub chaw no na. Ces cov dab laug tag no ces cov no tag no tuaj sawv daws muaj dab tsi no ces wb mam li ho muab rau neb, mam li ho rov qab tham rau no. Tsis txawj tham li cas tham rau tej los ces ho yuam kev thiab ho tsis yog li cas kuj thov zam lub txim na. Ces neb tas ib dab sib chob pib neb tuaj. Wb haus li no los mus ces hnub no caj qhov twg ces coj ntawd na ces mam li muab rau dab laug Vaub tus ntawd rov qab peb rooj caj. Thaum no tshuav yog neb.